Akontese asidente tráfiku iha selebrasaun tinan foun 2024, rezulta ema na'in-neen kanek grave. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes informa, iha selebrasaun tinan tuan troka tinan foun 2024, mosu asidente tráfiku iha kapitál Dili, ne'ebé rezulta ema na'in-neen kanek grave, no na'in-hitu kanek kamaan, inklui Vise-Ministra Asuntu ASEAN soke motorizada ida iha área Portu Dili. Komandu Munisípiu ninia operasoens ne'ebé maka hala'o iha dia 31 ho dia 1, loron Ano Novo ninian. Ita iha asidente tráfiku ne'e hamutuk iha 13. Iha 13 ne'e agora daudaun ita lori ona mai iha Komandu Munisípiu iha tránzitu nia fatin para kontinua halo prosesu i mós bele haree kona-ba família sira ne'ebé mak tuur hamutuk para atu haree atende kona-ba asidente ne'ebé mak akontese. Iha asidente tráfiku ne'e iha kanek kamaan, no mós iha kanek todan. Iha kanek todan ne'e iha neen, restu ne'e kanek kamaan. La rezulta ema ida atu mate, la iha, hotu-hotu ho kondisaun di'ak, i sira balu ne'ebé kanek todan lori kedas ba iha ospitál Guido para halo tratamentu. Ida-ne'e ha'u maka momentu iha terrenu kedas, akontese ita-nia Sua Exelénsia Ministra ne'ebé maka ho asidente tráfiku entre ho ita-nia, ho motorizada. Iha momentu ne'e ita-nia tránzitu bá atende kedas, halo identifikasaun, depois agora daudaun sei iha prosesu de identifikasaun, halo prosesu investigasaun. Iha momentu ne'ebá la iha kanek kamaan, kanek ki'ikoan. Motór mak iha kondisaun aat uitoan, maibé ha'u espera katak parte rua bele konkorda para hodi atende kona problema ne'e. Orlando Gomes hatutan, kazu konflitu ne'ebé mosu iha tinan tuan troka tinan foun ne'e, polísia husi Komandu PNTL Munisípiu Dili detein joven na'in-neen hodi halo prosesu identifikasaun no aprezenta ona ba Ministériu Públiku. Iha operasaun konjunta Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, PNTL Munisípiu Dili, UEP, Task Force, J2F-FDTL, Polísia Marítima, Makikit no sira seluk konsege prende motorizada 60 resin tanba viola regra tránzitu. Motorizada hirak ne'e asegura hela iha Komandu PNTL Munisípiu Dili hodi selu koima molok entrega hikas ba motorizada na'in. João Carlos, Rafael dos Reis, GMN.